الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو الجديد، هذا الفيديو عاودت له ثلاثة المرات. المرة الأولى batterie faible، المرة الجاوجة تسوبريما كاع في l'espace de stockage تسوبريما، وهذه هي المرة الثالثة إن شاء الله باش نكملوا هذا le cours ديال la cinématique du solide indéformable. كنا وصلنا في la septième partie، هي le repérage d'un solide، يعني واحد le solide في l'espace كيفاش نديروا له، كيفاش نعرفوا la position ديالو. Donc باش نهضروا على l'espace غادي نولي le temps، c'est-à-dire غادي نولي la première année في la mécanique du point matériel. كنا نقولوا واحد ال M، كانت عندنا واحد le point M في l'espace. Donc باش نعرفوا la position ديالها شنو كنا كنديروا؟ باش كنا نعرفوا la position ديالها كنا في la cinématique du point matériel شنو كنا كنديروا؟ كنا كنديتيرمينيو la position du point M. C'est-à-dire quoi déterminer la position du point M؟ C'est-à-dire on va prendre un référentiel, par exemple d'origine O et de base IJK. وشنو كنا كنديرو؟ كنديتيرمينيو le vecteur position, c'est-à-dire on détermine le vecteur position. هذا هو le vecteur position. Le vecteur position علاش كنا ديتيرمينيوه position؟ Pour déterminer la position de cette point là. C'est-à-dire pour déterminer la position du point M, on détermine le vecteur position. واحد le point M شحال عندها des paramètres؟ C'est-à-dire M في un espace M point libre شحال عندها في paramètre l'espace؟ عندها ثلاثة ديال les paramètres. ال paramètre الاول par exemple هذا le paramètre هذا le paramètre z مثلا z، le paramètre sur le plan, c'est-à-dire le paramètre x, le paramètre هذوما les paramètres كيتسموا paramètres z, x, y. اذا هنا ça dépend de la base فين حنا خدامين، فين حنا غادي نبروجيتيو la base. Donc بالنسبه le repérage d'un point, c'est la détermination ديال هذا le point M في l'espace. يعني واحد le point عندي هنايا كيفاش كنروبيريها par rapport à quel repère؟ يعني le vecteur position شنو كنا كنديرو فيه؟ كنا كنوتيليزيو soit la base cartésienne, on utilise la base cartésienne ou bien les coordonnées cartésiennes. هما les paramètres, on utilise les coordonnées cartésiennes pour déterminer la position, coordonnées cartésiennes, les coordonnées كي دايرين sphériques ou bien cylindriques قبل، les coordonnées cylindriques et les coordonnées sphériques et les coordonnées sphériques. هاد les coordonnées هما les paramètres ديال le point M. يعني par exemple les paramètres x, y, z هما le repérage. هنايا كنا نديرو rho phi z، وهنا كنا نديرو r thêta et phi, r thêta et phi. Alors الا عرفت x و y و z عرفت la position du point M. الا عرفت rho phi z عرفت la position du point M. عرفت r و thêta و phi، donc عرفت la position du point M. دابا بالنسبه لهادو هما les trois paramètres اللي كنا هضرنا عليهم واللي كيتسماو les degrés de liberté. C'est-à-dire الا عندي واحد le paramètre suivant x, y, z، يعني كاع non tous nuls، يعني ماشي كاملين، par exemple x différent de 0, y différent de 0, z différent de 0, alors هاد le point M peut se déplacer suivant x, peut se déplacer suivant y, peut se déplacer suivant z. Alors كنتسماو les degrés de liberté. هاد les degrés de liberté غادي يبان نفس solide احسن. Donc دابا هذا بالنسبه لل point matériel. واش نفس الحاجه الا كان عندي واحد le solide، c'est-à-dire واحد le solide S بحال هذا؟ واش c'est la même chose؟ C'est la même chose. يعني كي نهضر على point matériel نهضر على le solide، يعني les mouvements اللي كديرهم M هما les mouvements اللي كيديرهم le solide. Alors لا، اذا هنا شنو كيتزادوا؟ كيتزادوا des autres paramètres. Les paramètres bien sûr de la position, c'est-à-dire de le point M، غادي يبقاو صالحين بالنسبه لل solide، وغادي نزيدو عليهم paramètres اخرى. في رايكم شنو هما هاد les paramètres اللي غادي نزيدوهم؟ Les paramètres اللي غادي نزيدوهم شنو هما؟ Donc هما les paramètres ديال la rotation, c'est-à-dire لان عندي واحد le solide يقدر يدير translation بحال ال point. ويقدر يدير translation بحال point، translation suivant z بحال point، ولكن ال point ما تقدرش دير rotation. Point matériel، يعني شي حاجة صغيرة ما تقدرش دير rotation، ما غاديش نعرفوا واش دارت. ولكن le solide يقدر يدير rotation، c'est-à-dire يدير واحد la rotation autour de y، autour de z، autour de x. Donc هادو هما les paramètres اللي تزادوا. يعني زادنا le paramètre ديال la position، c'est-à-dire باش نعرف la position ديال واحد le solide خاصني شحال نعرف من بارامتر؟ خاصني نعرف ستة ديال les paramètres: les paramètres de translation اللي هما les paramètres ديال le point matériel، ديال un point matériel، و les paramètres ديال les rotations هما اللي غادي نشوفوهم دابا. اذا هنا في هذه الحالة غادي ناخذ un solide، donc un solide في l'espace، ونشوفوا واحد le solide حر مع راسو، un solide libre، ونشوفوا شحال يقدر يدير un mouvement، les mouvements possibles. Un solide S dans l'espace. عندي واحد le référentiel، je note O هنايا، وعندي واحد le solide S. Alors بالنسبة لهاد le solide شنو غادي يدير؟ بالنسبة لهاد le solide، الا كان عندي هنايا l'axe des x، l'axe des y et l'axe des z، يقدر يدير translation. Par exemple هاد ال solide هذا، translation suivant y، translation suivant x راه خارجه عندكم، و translation suivant z. وكذلك يقدر يدير une rotation autour de z، une rotation autour de y et une rotation autour de x. Alors هنا شنو عندي؟ عندي شحال؟ الا كتلاحظوا معايا شحال عندي محاله؟ يعني 3 translations et 3 rotations. اذا 3 translations، عنده الحق في 3 translations et 3 rotations. هذا هو rotation. هادو هما les mouvements possibles d'un solide، les mouvements possibles d'un solide. Donc il y a trois translations, il y a trois rotations. قلنا translation suivant x غادي نوطيو هكذا، une translation suivant x، une translation suivant y et une translation suivant z. Une rotation autour, lorsque je parle de rotation autour de x, une rotation autour de x، une rotation autour de y et une rotation autour de z. إلا درت لكم هكذا tx، إلا درت بلي أن tx égale à 1، يعني il existe واحد le mouvement possible، هاد le solide يدير translation. عندي translation suivant x، translation suivant x. إلا درت لكم مثلا tx égale à 0، on n'a pas une translation، on n'a pas une translation suivant x، on n'a pas une translation suivant x. صافي. La même chose بالنسبة la rotation. الا درت لكم مثلا r y égale à 1، يعني كاينه une rotation، كاين واحد le mouvement. الا درت لكم r y ولا r z ولا شي حاجة égale à 0، alors il n'y a pas de mouvement suivant cet axe ولا autour de cet axe. اذا هنا انتبهوا معايا، هاد les mouvements possibles d'un solide، هنايا كتجي هاد le degré de liberté. يعني واحد le solide الا خديتو في l'espace بحال هكذا، يعني شنو هما les degrés؟ Un solide dans l'espace libre، حتى هاد يعني ما غاديش قابضو حتى هنا ويدير واحد le mouvement. Donc هاد les mouvements اللي كيديرهم هما هاد الستة ديال les mouvements. يقدر يدير translation، يقدر يدير suivant واحد l'axe x، suivant واحد l'axe y، suivant واحد l'axe z، c'est-à-dire في la somme ديالهم 3 translations، ويقدر يدير 3 rotations، c'est-à-dire suivant x، suivant y، suivant z. اذا في هاد الحالة هاد les degrés de liberté، les degrés، هاد les mouvements possibles ديال un solide كيتسماو les degrés de liberté. C'est-à-dire شنو هو un degré de liberté؟ نعطيكم la définition. Un degré de liberté شنو هو؟ Et هما l'ensemble les degrés de liberté، نديرهم كاع، les degrés de liberté sont l'ensemble des mouvements possibles، des mouvements possibles، des mouvements possibles. هو. المجموع ديال les mouvements possibles. يعني عندي des mouvements, par exemple عندي par exemple 3 translations, 3 rotations. Alors شنو هو le degré de liberté؟ هو 6. يعني par exemple un solide libre a 6 degrés de liberté. Un solide libre a 6 degrés de liberté. يعني عنده 6 ديال les degrés de liberté. واحد le solide libre عنده 6 ديال les degrés de liberté. Alors فوقاش هاد le solide ما غاديش يوليو عنده 6؟ يعني غادي نقصو الا كان en contact avec un autre solide. Si le solide يعني عنده واحد la liaison, a une liaison avec un autre solide, يعني واحد la liaison كيما بغات تكون, par exemple pivot, ponctuelle, hélicoïdale, etc. Si هاد le solide عنده واحد le mouvement par rapport à un autre solide, alors le degré de liberté diminue, كينقص. ولكن le maximum شنو هو؟ هو واحد le solide في l'espace. واحد le solide في l'espace عنده 6 ديال les mouvements de liberté. دابا كينقصوا هاد les mouvements. غادي نشوفوا واحد l'exemple باش نعرفوا هاد كيفاش غادي ينقص، يعني كيفاش هاد les mouvements غادي ينقصوا. ولكن قبل هاد الشيء، شنو on a défini déjà؟ Le torseur cinématique. وشنو قلنا؟ بلي ان le torseur cinématique، شنو هو le torseur cinématique؟ شنو هو le torseur cinématique du solide؟ هو noté V de S par rapport لواحد le référentiel. شنو كيساوي؟ كيساوي le oméga وكيساوي la vitesse au point par exemple 1 A, au point A. اللي هادي aussi كتساوي شنو؟ Oméga X, oméga Y, oméga Z qui ne dépend pas du point. وهنا VXA, VYA et VZA. هنا كيبانوا لكم شويه هاد les degrés de liberté. Alors الا كانت عندي واحد la vitesse، عندي هنايا rotation، هنا rotation autour de x, rotation autour de y، هنا rotation autour de z. وهنا عندي، وشنو عندي؟ عندي la vitesse, c'est-à-dire كاينه واحد la translation suivant x, suivant y, suivant z. يعني الا كانوا هادو كاملين différents de zéro, alors هذا le solide اللي عندنا، هذا le solide غادي يكون libre. الا par exemple شي وحده égale à zéro, alors هنا كنلاحظوا بلي انه كاين واحد l'impossibilité. Par exemple الا كانت oméga x égale à zéro، غادي نشوفوا un exemple وغادي تفهموا مزيان. Oméga x égale à zéro, c'est-à-dire هاد le solide S اللي عندي هنايا ما يقدش يدير rotation autour de quoi؟ Autour de l'axe x. ما يقدش يدير rotation autour de l'axe x. اذا دابا باش نديفيني واحد la position ديال واحد ال solide، ما بقيناش نكتفيو غير ب les paramètres اللي شفناهم في les points matériels, c'est-à-dire هادوك les paramètres x, y, z، يعني la base cartésienne و les coordonnées cylindriques و les coordonnées sphériques. اذا هنا مشينا لمن؟ مشينا زدنا des autres paramètres اللي هما les paramètres ديال l'orientation، ديال من؟ ديال يعني la rotation. كنشوفوا la rotation. اذا هنا في هذه الحاله، يعني pour positionner واحد le solide، شنو خصني؟ خصني بالاضافه هاد les paramètres ديال translation اللي هما شفناهم، اضافه الى paramètres de rotation. ولكن دابا السؤال مطروح، يعني كيفاش غادي هادوك les paramètres باش نعرف واحد le solide دار ولا؟ اذا خصنا ناخذ واحد la base. اذا الحاله ديالنا شنو كتساوي؟ ان في le solide S خاصك supposer تليه لواحد le référentiel نسميوه مثلا حنا RS، وعنده واحد la base i 1، عنده واحد la base j 1، عنده واحد la base i 1, j 1, k 1. اذا شنو كنديرو pour déterminer la position d'un solide؟ On détermine la position ديال واحد le point نسميها O، نسميها O 1 مثلا، O 1، نسميها O 1. Souvent كتكون J، هذاك le centre de masse, mais نسميها حنا. Donc la position de O1 par rapport à R0, par rapport à R, plus l'orientation ديال هاد la base par rapport à cette base اللي هنا عندي I0، هنا عندي J0، وهنا عندي K0. اذا نكتب هاد الجمله لانها مهمه. Donc la position du solide S, la position du solide S نديتيرمينيوها بثلاثه ديال الحوايج. La position du point O', du point O1 سميتها هنا O1، يعني شنو غادي نديتيرميني هنا؟ Le vecteur position شحال كيساوي، et bien sûr l'orientation de la base I1 J1 K1 par rapport à la base fixe، يعني la base I0 J0 K0 I0 J0 K0. إذا هادو هما بالنسبة les paramètres ديال pour définir la position et l'orientation d'un solide. C'est-à-dire pour définir la position et l'orientation d'un solide. Il y a la position ديال le point plus l'orientation ديال la base، يعني باش تعرف واش راه كيدير واحد la rotation ولا ما كيديرش واحد la rotation. اذا هنايا donc pour étudier le mouvement ديال واحد le solide، هنايا pour oui هنا le mouvement d'un solide pour étudier هنا غادي نكتب هكذا pour étudier le mouvement d'un solide, il faut déterminer la position, il faut déterminer l'orientation de la base I1, J1, K1, etc. هنا غادي ناخذ واحد l'exemple وغادي نشوفوا في هذا l'exemple نحدوا le torseur cinématique ونشوفوا هاد les degrés de liberté اللي قلنا une fois كيكون en contact ولا en liaison avec واحد l'autre solide، هاد les degrés de liberté كينقصوا. غادي نشوفهم tout de suite. غادي نمشيو هنا مع l'exemple un mouvement plan sur plan. هاد le mouvement plan sur plan خصكم تفهموه، c'est bien sûr واحد le type ديال les mouvements اللي كاينين، وهو le mouvement plan sur plan. شنو هو un mouvement plan sur plan؟ C'est-à-dire واحد le solide كيبقى dans le plan، واحد le solide راه كيدير واحد des mouvements، ولكن هاد le solide ما يقدرش يخرج من le plan. اذا كيف كي كنقول ما يقدرش، alors directement خصكم تعرفوا بلي انه هذيك واحد le degré من les degrés de liberté ديالو كينقصوا. Une fois كنقول ما قدش واحد le solide ما كيقدش يخرج ولا ما كيقدش يدور ولا ما كيقدش يدير شي حاجه، alors هاد les degrés de liberté ديالو كينقصوا. اذا غادي نشوفوا واحد le mouvement plan sur plan ونشوفوا وشنو هما les mouvements possibles اللي كيقدر يديرهم، وبذلك نحدوا le vecteur ou bien le torseur cinématique ونشوفوا les degrés de liberté. Alors نرسم هنايا par exemple واحد le repère، عندي هنايا par exemple واحد le repère X وواحد le repère Y، وناخذ هاد le solide ديالي اللي خديتو في هاد الحاله، هاد المساحه هادي. Alors هاد المساحه نتوما خصكم تعقلوا على هاد la face، هاد la face خصها ديما تشوف عندكم، بحيث انه الا درت par exemple هكذا راها كتشوف عندكم، ولكن لو كان ندير هكذا لاحظوا، اذا نتوما خصكم تشوفوها فوقاش ديما تشوف عندكم هاد la face، لان هادي بحال هاد la partie هادي غادي تكون لاصقه مع السبوره، لاصقه مع السبوره، ونشوفوا les mouvements اللي غادي يديرهم هاد le solide. Alors عندي واحد le S هو هذا، شنو هما les mouvements possibles اللي يقدر يديرهم؟ هنا ناخذ I وهنا ناخذ la base J، bien sûr K راها خارجه عندكم، K راها خارجه عندكم. اذا هاد les mouvements شنو هذا؟ هذا شنو؟ C'est un mouvement de translation، translation suivant X. Alors لو كان نجي ندير داك الطابلو، عندي Tx Ty Tz، la rotation autour de X، la rotation autour de Y et la rotation autour de Z. إذا عندي j'ai la possibilité de faire une translation suivant X. إذا نقولوا égal à 1. يعني il a le droit de faire une translation suivant X. Pour la translation suivant Y, donc il a le droit de faire une translation suivant Y. Pour la translation suivant Z, واش يقدر؟ لاحظوا قلنا un mouvement plan sur plan خصو يبقى في le plan، ما يقدش يخرج من le plan. Donc هذا الا درت translation suivant Z يعني غادي يخرج، alors هنا ما يمكنش. اذا الا خرج بحال هكذا، خرج بحال هكذا، لا ما يمكنش. Donc خصو يبقى dans le plan، اذا ما يمكنش. ها هي لاحظوا بلي ان واحد le mouvement راني نقصتو له، علاش؟ لان فرضت عليه بلي انه يبقى mouvement plan sur plan. نمشيو دابا les rotations، rotation autour de X. ها le X ونشوفوا واش كيقدر يدير une rotation. الا دار هكذا لاحظوا. هادي ولا تشوف فيكم وهي خصها تكون لاصقه في الطابلو هاد la partie هادي. اذا ما يقدرش يدير rotation autour de x. Rotation autour de y، ها y، واش كيقدر يدير une rotation؟ لا، لاحظوا la face غادي تخرج عندكم، donc ما يقدرش يدير une rotation autour de y، zéro. Rotation autour de z، rotation autour de z واش حتى هي zéro؟ لا، ها هو يقدر يدير une rotation، ها هي هادي، c'est une rotation. لاحظتوا، une rotation autour de z. Donc il a le droit de faire une rotation autour de z. ها هو بقى dans le plan، il reste dans le plan. لاحظتوا هنا ها هو باقي، لاحظتوا باقي يدير la rotation autour de z. Il a le droit de faire une rotation autour de z. اذا هنا لاحظوا بلي ان واحد le mouvement plan sur plan، يعني واحد le solide خديتو غير في le plan وقلت له بلي خصك تبقى غير في le plan، نقصت له les degrés de liberté. ها هما ثلاثه ديال les degrés. اذا هنا شنو هما ال degrés de liberté؟ هما les mouvements possibles، هما l'ensemble، يعني la somme ديال les mouvements possibles. هنا donc هاد le mouvement d'un solide plan sur plan، plan sur plan، شنو عنده؟ عنده deux translations. Il a le droit de faire deux translations et une rotation. إذا في هذه الحالة degré de liberté égale quoi؟ Égale 3، l'ensemble ديال les mouvements. إذا واحد le solide إلا كان في le plan عنده الحق في ثلاثة ديال les degrés de liberté، يعني ثلاثة ديال les mouvements: translation suivant x، translation suivant y، rotation autour ديال هذاك l'axe اللي خارج عندكم، c'est-à-dire la rotation autour de z. وكنمشي دابا نشوف le torseur cinématique. بالنسبه le torseur cinématique، torseur cinématique شنو هو؟ هو V de S par rapport à R. شنو كيساوي؟ La résultante اللي هما les oméga، oméga Y و oméga Z، و les vitesses AX، vitesse de AY et vitesse de AZ. إذا في هذه الحالة وشنو عندي؟ عندي le mouvement de solide plan sur plan. قلنا deux translations، une translation suivant X، une translation suivant Y et une rotation autour de Z. إذا نشوفوا، تمشيو la partie ديال la rotation، هي هذه، les oméga هما la partie ديال la rotation. Oméga de z غادي تكون différent de 0، ولكن هادو شحال خصهم يكونوا؟ 0 0، لان il n'a pas le droit de faire une rotation autour de x ولا autour de y. Pour les vitesses، عنده une translation. Une fois tu parles de translation، يعني كاينه واحد la vitesse، translation suivant x، translation suivant y. اذا شنو ما عنديش؟ ما عنديش translation suivant quoi؟ Suivant z. هاي، يعني هنا شنو خصها تساوي؟ تساوي 0. اذا هذا هو le torseur cinématique ديال من؟ Le torseur cinématique في le cas، و bien sûr غادي تحسبوهم، هادو غادي تحسبوهم. Le torseur cinématique في le cas، يعني toujours هاد 0 0 0 غادي يكونوا الا كانت في هاد le cas ديال un mouvement plan sur plan. اذا le torseur cinématique هو هذا، يعني les degrés de liberté كينقصوا une fois كندير des obstacles، يعني كانوا نقول له لا، ما تمشيش مع هاد الطريق، روح مع هاد الطريق، لا، ما تدورش مع هاد الجهه، دور مع هاد الجهه، et cetera. هذا هو l'exemple ديال un mouvement plan sur plan اللي شفنا فيه bien sûr اللي شفنا فيه les torseurs cinématiques، وشفنا فيه هاد les mouvements، وشفنا فيه la définition ديال degré de liberté. Alors دابا غادي نمشيو لواحد le repérage، يعني باش ن étudier واحد le mouvement d'un solide خصنا ن étudier le mouvement de translation، c'est-à-dire la position ديال واحد le point solide، en plus de ça la position ديال la base mobile par rapport à la base fixe. شفنا les paramètres ديال le paramètre de la position، c'est-à-dire la position، قلنا نرجعوا les points matériels، يعني soit on utilise par exemple les coordonnées cartésiennes. هادو هما les paramètres de position، les paramètres de position هما يعني de position soit les coordonnées cartésiennes، يعني هادوك les x، y، z، soit les coordonnées cylindriques. Rho phi z soit les coordonnées sphériques. Les coordonnées sphériques حنا شفناهم r, thêta et phi. هادشي كامل شفناه في ال point matériel. يعني في le point matériel هادو هما الحالات اللي كنخدم باش ندبر على واحد la position، باش ن étudier واحد le mouvement ديال واحد le point ولا ديال un point matériel. شنو كنمشي ندير؟ كن déterminer هاد ال paramétrage ديال ال position، يعني ن déterminer و هذاك le vecteur OM اللي كنا نديروه، le vecteur position، يعني le vecteur position, d'accord. هادو هما le paramétrage ديال من؟ ديال la position. دابا بالنسبه le paramétrage de la base, ال paramétrage ديال la base mobile par rapport à la base fixe، لان قلنا عندي paramétrage de position اللي كانت le point matériel و le paramétrage de la base mobile, de la base liée au solide par rapport à la base fixe, par rapport à la base fixe, par rapport à la base fixe. يعني شنو هما هنايا؟ هنايا on va utiliser ce qu'on appelle les trois angles d'Euler. هنايا في هذه الحالة شنو هما les paramétrages؟ هما les trois، هنا هما les coordonnées هادو، هنا هما les trois angles كيتسماو les trois angles d'Euler, les trois angles d'Euler. هادو هما les trois angles d'Euler، فيهم psi وفيهم thêta وفيهم phi. اذا les paramétrages ديال position, par exemple x, y, z، مع les paramétrages ديال يعني de la rotation, psi, thêta et phi, la somme ديالهم شحال؟ هما 6، يعني هما les mouvements possibles ديال واحد le solide. اذا غادي نشوفوا دابا بالنسبه les paramétrages ديال la position، راهم باينين، راه في la mécanique du point خدمنا بهم. دابا شنو الهدف ديالنا؟ هو les paramétrages، يعني نضيفوا ال mécanique du point، نضيفوا لها هاد les paramétrages ديال من؟ ديال ال solide، اللي هما les rotations, les trois angles d'Euler. يعني واحد la base، حنايا غادي نبقاو ما نهضروش على ال solide ولكن نهضروا على la base اللي لصقتها في داك ال solide. يعني ناخذ واحد le solide هو هذا، نلصق له واحد la base i prime, j prime, k prime، ونشوف شنو كيدير هاد le solide. اذا باش نمشيو دابا نشوفوا ناخذ واحد le repère fixe نسميوه R، عنده d'origine O وعنده la base i 0, j 0, k 0، وعندي واحد le solide، هذا le solide نسميه S، lié لواحد le repère، lié نسميه RS، lié لواحد le repère lié solide وعنده i, j, k. هادو هما، هادي هي la base ديالو. اذا هنا غادي نشوف ال paramétrage ديال ال position هما هذا، يعني déterminer هاد le vecteur نسمي هادي O 1, déterminer O 1. هادو هما ال paramétrage de position, paramétrage de position, déterminer O 1 في la base, soit la base يعني في les coordonnées cartésiennes ولا في les coordonnées cylindriques ولا في les coordonnées sphériques, cylindriques ولا sphériques. تفاهمنا؟ دابا نشوف les rotations. قلنا la rotation غادي نشوف هاد la base كيفاش كدير par rapport لهاد la base. يعني هنايا غادي يكون عندي واحد le référentiel R 0 اللي هو d'origine O, i 0, j 0, k 0. غادي يمشي لمن؟ غادي يمشي لواحد le référentiel R d'origine O 1, i, j, k. Par quoi؟ Par trois rotations. Par trois rotations. شنو كي سميتهم هاد les rotations؟ هما les trois angles d'Euler, psi et thêta et phi. هما les trois angles d'Euler. اذا هنايا باش قلنا نشوفوا ال mouvement ديال هاد ال solide، خصني نمشي من هادي لهادي، يعني كنشوف هاد الشيء par rapport la base fixe. اذا هنا لاحظوا معايا trois rotations. واش حنايا نقدروا نشوفوا ثلاثه ديال الحوايج en même temps؟ نشوف واحد الحاجه هنايا, par exemple راني نتفرج وراني نحفظ. وراني نهضر مع شي واحد. اذا واش نقدروا نديروا ثلاثة ديال الحوايج en même temps؟ لا. اذا لهذا غادي نقسموا هاد les trois angles، les trois rotations، يعني هاد les psi و thêta و phi، نقسموهم ثلاثة ديال les repères intermédiaires، نزيدو واحد les repères intermédiaires. هاد les repères intermédiaires يخليونا نشوفوا كل حاجة بوحدها. نشوفوا ال psi كيفاش كيصرالو، يعني هذاك la rotation ديال هذيك la base كيفاش كيصرالها، نشوفوا ال thêta كيفاش كيصرالها، ونشوفوا le phi كيفاش كيصرالها. اذا دابا بالنسبة ليا من repère R 0 باش نوصل لهاد le repère R 1 ب 3 rotations، mais شوية جاية دايره، ولكن غادي نمشيو par des repères intermédiaires. Alors غادي نبداو بال premier angle. Le premier angle شنو هو؟ بعدا اولا ن éliminer هاد le vecteur. دابا فهمنا. Alors غادي ناخذ واحد le solide باش تكونوا فاهمين شنو كنديروا. واحد le solide S ناخذ كيدير 3 rotations. هاد le solide كيدير 3 rotations، 3 rotations par rapport لهاد la base هادي وهاد le repère هذا. اذا هنا هاد le solide راه عندي كيدير 3 rotations، وهذا c'est un repère fixe نسميه y، نسميه x y z. اذا هنا وهاد le solide bien sûr لصق له واحد ال RS lié au solide. اذا قلنا خصنا نشوفوا هاد les 3 rotations، يعني غادي نمشي نشوف R، يعني le R 0 اللي شفناه او i 0 j 0 k 0 vers par 3 rotations، يعني غادي نديرو ثلاثة ديال les rotations اللي هما psi و thêta و phi باش نوصل لداك ال repère، باش نشوف la base ديالي، la base mobile اللي هي اللي liée à RS، نسميها R O i j k. انا غير éliminيت ال O prime، يعني ما بغيتش ندير، درت la base R و R prime في ال même point، la base R و R prime درتها في ال même point هي ال O. هنا غادي نشوفوا la base ديال من ديال هاد le solide هذا par rapport référentiel absolu. قلنا خصنا نفوتو par des repères intermédiaires. Alors, on va passer par le premier repère. Le premier repère, c'est-à-dire avec l'angle psi. Avec l'angle psi, on va créer le repère intermédiaire, le référentiel intermédiaire. Le référentiel intermédiaire, c'est R'. D'origine O, و l'axe اللي كيبقى هو هذا، اللي كيبقى بحال بحال. L'angle كندير غير la base، هاد i 0 j 0 k 0 يبقى هو هو. اذا k 0 كنخلي واحد l'axe، كنخليو واحد l'axe وكنمشيو نبدلو la base الاخرى، يعني i 0 j 0 تبدلت لواحد une autre base هي اللي دارت بهاد l'angle هذا. L'angle كنقولوا l'angle psi d'axe k 0، c'est-à-dire autour de k 0 درنا هاد la rotation، عطاتني واحد le vecteur u، عطاتني واحد le vecteur v. كيفاش هادي لو كان نبغي نشوفها في ال schéma، c'est-à-dire كتقول لي في la première chose كانت عندك واحد le référentiel R 0 اللي عنده bien sûr غادي نرسمو بحال هكذا، عنده i 0 وعنده j 0 وعنده k 0. K 0 راها خارجه عندكم، k 0 راها خارجه عندكم، رسمتها غير في le plan باش نشوفو في le plan كيفاش كيصرا. شنو قلنا؟ قلنا دورنا هذيك la base بواحد l'angle psi. Alors هاد l'angle اللي دورنا به créينا واحد deux vecteurs. شنو هما les deux vecteurs؟ U و v. دورناه، قلنا هادي ودورناها شوية، alors il a créé U و V. ها هو le U créé par هاد l'angle، يعني هاد la base جديدة، و le V ها هو تcréa par le même angle. هذا هو le sens positif ديال les angles، وهذا بالنسبة le sens tire-bouchon راه خارج عندكم k zéro. اذا هاد les angles sont هما quel angle؟ C'est l'angle psi. لاحظتوا؟ غادي نمشيو نشوفو l'autre repère، هذا le repère R prime. Deuxième repère c'est quoi؟ Deuxième repère c'est R seconde. R seconde شنو كيخلي؟ كنديرو la rotation autour de U، c'est-à-dire هاد le U اللي لقينا هنا نخليوها وندورو l'autre، يعني هادوك les autres vecteurs V و K 0 نحولوهم، ندوروهم، يعني يعطيني l'origine. Toujours غادي ناخذ le même origine O، وهنا U نخليها لان خليت par rapport. هادو هما les angles d'Euler. Les angles d'Euler هما هادو، غير دابا كنشوفو كل وحده بوحدها. Alors هنا عندي thêta وهنا عندي U d'axe U، يعني rotation autour de U. U تبقى، و V و K 0 غادي يوليو autre vecteur، c'est-à-dire on va créer واحد l'autre vecteur، مثلا W نسميه W و K نسميه K، لان نحتاجو K نسميه K. يعني شنو كتقولوا لي؟ كتقولوا لي le repère R prime اللي هو شنو؟ خليو لي U هو اللي يكون خارج عندكم دائما، هذاك l'axe ديال ال rotation هو اللي يكون. كتبوا لي la base القديمه، يعني la base في اللي كتكون قديمه شنو هي؟ U قلنا هو اللي غادي نخدموه، donc V K 0. لاحظوا، غادي نطراسي هنايا V ونطراسي هنايا K 0. هاد l'angle thêta شنو دار لي؟ حول لي هاد la base V و K 0 لمن دورها لي شويه par une autre base اللي هما W و K، يعني par واحد l'angle. هادي دورت V بواحد l'angle اللي هو thêta، عطاني واحد autre angle اللي هنا سميتو، شنو سميتو؟ W. وهنا عطاني واحد autre angle اللي سميتو شنو؟ اللي سميتو K، اللي سميتو K. و bien sûr راه جاي خارج عندكم، شنو جاي؟ L'axe ديال من؟ ديال la rotation اللي هو U اللي خديتو l'axe de rotation. تفهمنا؟ اذا هذا هو بالنسبه لل deuxième chose. هاد le repère، نوليو لهاد le repère par troisième angle اللي هو phi، لان هاد les rotations كيتسماو كاين rotation propre، rotation de nutation، rotation de précession. Troisième rotation. Alors شنو كدير لي؟ كتخلي لي K وكتحول لي U W لمن؟ ل i و j. اذا عندك K، شنو خصك ترسم؟ U، ها هي رسم U ورسم W، وشنو عندي هنايا؟ تحولها لي par هذاك l'angle ل i و j، تحولها لي بهذاك l'angle i j. U W K راه خارج عندكم، K راه خارج عندكم. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا اللي كنشرح هنايا. اذا هنايا رحنا درنا 3 rotations. Bien sûr اللي ما فهمش يشوف les pratiques، لان هنايا بالنسبه لل K هادو هما les 3 angles، les 3 angles. Alors دابا اللي يهمكم نتوما شنو هما هاد الاشكال، تكونوا عارفينهم، يعني كيفاش تخرجوهم. يعني هادو هو كتقول لي en général غادي نعطيكم هذا بالنسبه لهادو هما les 3 angles d'Euler. غادي نشوفوا exemple وغادي من خلاله اننا نخدموا عليه ونشوفوا كيفاش n'importe quel changement ديال deux référentiels. بغينا نشوفوا la base ديال ال résultat par rapport à la base initiale كيفاش نديرو. اذا هذا هو. الا ما فهمتوش هذا ماشي ما كاينش ماشي مشكل. غير هنا شنو خصكم تعقلوا بلي ان في un solide كيدير 3 rotations، هما les psi وال thêta وال phi. Alors هاد ال psi وال thêta وال phi هما هاد les états intermédiaires اللي كنشوفوهم هنايا كاملين، هادو ثلاثه ديال les rotations، باش نلقى في التالي شنو؟ نلقى واحد le référentiel، نلقى la position ديال من؟ ديال le référentiel lié لمن؟ ال solide par rapport au solide fixe. كنشوف هذيك l'orientation ديال ال solide par rapport à repère fixe. دابا غادي نمشيو نرجعوا للاساسي واللي يهمنا، ناخذ en général، لان باش نديتيرمينيو ما نهضروش على solide ولكن نهضروا dans le cas général. غادي ناخذ par exemple واحد référentiel نسميوه R 0، عنده origine O وعنده la base i 0 j 0 k 0، وبغيت نمشي لواحد نشوف واحد référentiel نسميه R 1، عنده l'origine O و la base i 1 j 1 و k 1، وكنقول لك بلي ان هاد la base mobile ولا هاد le solide كيدير rotation autour de par exemple l'axe K 1، autour de K 1. يعني واحد l'angle thêta autour de K1. Une fois كنقول K1، c'est-à-dire هاد le K0 غادي يكون confondu مع K1. K0 K1 غادي يكونوا بحال بحال. يعني هنا ندير مثلا، نديرو غير K، نديرو K. يعني شنو كتقول لي هنايا؟ شوفوا، لاحظوا معايا، une rotation autour de K بهاد l'angle thêta. اذا غادي دابا تشوف l'angle ديال ou bien l'axe de rotation هو K، يعني هذا ما غاديش يتبدل هذا. يعني شنو هي la base اللي تبدلت؟ تبدلت هاد la base وهادي، I 0 ولا لي I 1 par l'angle thêta، و J 0 ولا لي J 1 par l'angle thêta. الا بغينا نرسمو هاد الشكل اللي درناه، كيفاش نرسمو؟ نرسمو la base initiale. شنو هي la base initiale؟ La base initiale رسمها ب couleur. La base initiale دائما le sens positif هو هذا، I 0، I 0، وهنا J 0، وهنا J 0، و K راه K خارج، لان هادو هما اللي غادي تخرجوا منهم les relations. نمشيو la base الاولى I 1، يعني درت هاد، شوفوا، خذوا هاد جوج خطوطه بحال هكذا، هادي، شوف هادي، دوروها تعطيكم واحد le vecteur بحال هكذا، بحال le vecteur بحال هكذا. باش تعرف شنو هو، كتقول لي بلي ان I 0 ضارب I ولا I 1 par quel angle؟ Par l'angle thêta، و J 0 دار ب J 1 par l'angle thêta، J 1 par l'angle thêta. صافي، tout simplement هذا هو اللي خصنا نعرفوه بالنسبه لهاد la représentation. دابا غادي نخرج les expressions. غادي نقول لك exprimer les I1 en fonction de I0 et J0، exprimer les I0 en fonction de I1 et J1. يعني وحده exprimer ها بدلاله l'autre. Par exemple غادي نبداو ب I1، I1 en fonction de I0 et J0. كيفاش كنديروا لها؟ يلا، I1 en fonction de J0 et I0. دائما هذاك l'angle اللي كيكون لاصق مع داك le vecteur اللي بغيت كيكون هو le cosinus. يعني شنو غادي دير هنايا؟ شنو غادي تقولوا لي؟ I 1، I 1 شنو كتساوي؟ كتساوي cosinus de thêta suivant quoi؟ Suivant I 0 plus، يعني هاد le I 1 ت projeter وه sur I 1 و J sur I 0 J 0، ويعطيكم sinus de thêta suivant quoi؟ Suivant J 0. كناخدو مثلا J 1، ناخدو مثلا J 1. J 1 شنو كيساوي؟ هاد l'angle مرتبط مع هاد، دائما l'angle اللي كيكون لاصق معاه هو ال cos، هو cos de thêta suivant J 0. وكاين projeté على هادي، لاحظوا، شوفوا، I 0 ماشي لهيه، هذا فين جاي؟ هنايا. Donc هو moins sinus de thêta suivant I 0. هادو غير vite fait bien sûr، mais الا بغيتو تاخدو مثلا هنايا، خاصكم تاخدو هذا مثلث متوازي، مثلث قائم الزاويه. Alors غادي ديروا sinus de thêta، شنو كتعطيكم؟ تحسبوها، هي الضلع المقابل على الموتر، و cosinus de thêta، منها تخرجوا هاد الشيء كيخرج directement. La même chose الا بغيت مثلا I 0. الا بغيت I 0 شنو كندير؟ الا بغيت I 0، كان I 0 ن projeter ها في I 1 و في I 2. كيفاش كندير؟ هادي تحطها على هذا ولا هذا. Donc I 0 في la base I 1 J، هادي شنو كتعطيك؟ كتعطيك cos thêta suivant I 1، زيد وهنا moins sinus thêta suivant J 1. صافي. اذا و la même chose بالنسبه ل J 0، الا بغيتو ت projeter وها في J 1. لا، غير باش نرجع لهاد، هادو شنو عطاوني؟ هادو راهم عطاوني les oméga، هذاك l'angle de rotation، لان كنا شفنا l'angle de rotation هو oméga، oméga du solide par rapport au référentiel. Quel référentiel؟ Du solide par rapport au référentiel 0. شنو كيساوي؟ كتحط هذوك les repères intermédiaires، يعني اوميغا يعطيك oméga de R. De R1 هو ديال solide par rapport à R seconde plus oméga de R seconde par rapport à R prime. هذوك اللي كنا دايرينهم، الا راكم مسجلينهم، ولاو من R1 R seconde، من R seconde ل R prime، R prime ولاو R 0، plus oméga de R prime par rapport à R 0. يعني هذاك le cycle اللي درناه توليو هكذا. دابا غادي تقولي لي oméga de R1 par rapport à R prime، فين تشوفوها؟ شوفوها هنا في الشكل، ها هي oméga de R1 par rapport à R prime، R seconde، شنو كتساوي؟ كتساوي phi point suivant k، phi point suivant k، هادشي شفناه، plus oméga de R seconde par rapport à R prime، هادي thêta point suivant u، وزيدوا الاخرى زائد، très bien، psi suivant quoi؟ Suivant K0. Suivant K0. D'accord؟ اذا bien sûr هاد اوميغا عندكم le choix، الا ما قالوا لكمش بروجيتوها هنا في la base de projection، فرضوها عليكم، alors ما كديروا لها والو، كتونكادريو. Sinon الا قالوا لكم par exemple اكسبريموها لي في هاد la base i 0 j 0 k 0، كديروا هاد الشيء اللي كنا كنديروه دابا، اللي كنا كنبروجيتيو axe على axe. Par exemple يقول لك مثلا i 0 j 0 k، i 0 j 0 k 0، هذيك اللي كانت عندنا في الاول، i 0 j 0 k 0، وشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو باللي انه هذا خصني نردها k 0، هذا المهم خصني هادو نحولهم باش يبقاو en fonction de i 0 j 0 k 0. تفاهمنا؟ اذا هذا هو بالنسبه كامل، فهذا هو le repérage ديال un solide par rapport لواحد ديال le repérage d'un solide. اتمنى ان تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، لا تنسونا من صالح دعاء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.